manatu ʻofa kia Kalisi. Ko ʻeku ʻofa kia Kalisi, ko ʻeku manatu ʻofa ki ai, ko ʻeku manatu melie ki ai. Pea taʻofi ʻa e ngaahi femoʻuekina kotoa pē. Lolo ʻa e ngaahi femoʻuekina kotoa pē. He ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai hoʻomou ngaahi femoʻuekina ʻi he ngaahi tapa kehekehe homou fāmili ʻi Tonga, ʻAositelēlia, ʻAmelika, pe potu kehekehe ʻi Nuʻusila ni. Ka ʻoku mou lava ʻo lolo ʻa e femoʻuekina ko ia. Ka mou lava mai koeʻuhi pē ko hoʻomou ʻofa, ko hoʻomou manatu melie ki he faʻē ko eni, tokotaha hotau fāmili kuo ne tō tau. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu he fai pehē. He ʻoku tala ai hotau feʻofaʻaki mo ʻetau fetokoniʻaki. Keep it up. Meʻa kotoa pē, fai ia. He ʻoku tala ai ia hoʻomou ʻofa. ʻIkai ke ngata ai, meʻa tau tokanga ki he folofola ko eni. Lavelave atu. ʻOku ne ʻomai mo e fekau ko eni, fekau lahi ē, tuʻutuʻuni foʻou ē, ʻomai. Pea ʻoku ne toe ʻomai pē ia mo e fekau ko eni. ʻOua ʻe tuku ke puputuʻu homou loto. Mou fanongo pē ki he lau e folofola. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Ke ʻoua naʻa hoko e mole ko eni ʻa Kalisi, tautefito ki he uitou, pea pehē foki ki he fānau, mo e tokoua ʻo e tuofefine, mo tautolu e fāmili. He naʻe ʻi ai e koloa lelei naʻe faʻa ʻe he ʻOtua he moʻui ko e faʻē ko eni. Ko ʻetau fakamoʻoni kotoa pē mo e uitou, ko e koloa ko ia, naʻa tau koloaʻia ai. Pea ko e ʻaho ni mole. Pea ko e folofola ko e ʻaho ni. ʻOua. ʻOua ʻe tuku ke puputuʻu ai homou loto. ʻO fehuʻia ʻa e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua. Pea mou puputuʻu he mole ko eni. He ʻoku tokai e matangi. Pea ʻoku feinga ke ʻalofi ʻa e vaka fāmili ke ngaʻunu ki muʻa. Ka ko e folofola ko eni ʻoku tuku mai, ʻoua. ʻOua naʻa hoko ia e mole mo e mamae ko eni, ko ha meʻa ia ke puputuʻu ai homou ʻatamai. Pea mole ai e ʻamanaki. ʻIkai. Folofola mai ʻa Sīsū, ʻoua ʻe tuku ke puputuʻu homou loto. Kae hā? Ka mou tui pīkitai ki he ʻOtua. Tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. ʻOua ʻe puputuʻu, ʻo hangē kuo mole ʻamanaki, ʻo hangē kuo tuēnoa. ʻIkai. Tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. He ko e ʻapi ko ia ʻoku ʻalu ʻa Sīsū ʻo teuteu, ʻoku ʻatā ia ki he tokotaha kotoa pē. Ka ko hono fakapulipuli fāmili, ʻoku ʻikai ke ʻotomētiki e ʻalu ia ki he ʻapi ko ia. Ko e kau māʻoniʻoni pē te nau hū ki ai, te nau ʻi ai. Ka ko ia ko e fakamanatu atu pē.